Ka habéh bandum abad neupeugah, ubak Parisah neubri rahsia, Parisah jaweueb pih insya Allah. Ulôn meulangkah u Syam Talara, ngon tulông Allah, mukjizat Nabi, beureukat wali, bandum aulia, beutroh ban hajat, beusampoe janji, ulôn cuba ci ateueh buet beuna. Óh habéh narit padan ka keumah, abad neulangkah peugah bak raja, jaweueb bak raja sabet beunalah. Alhamdulillah neubaca doa, abad neumeuhôi bayeuen budiman, neubri ajaran sidumpue haba. Rakan 10 droe peugah lom meunan, neuyue beurjalan u Syam Talara. Neubri ngon alat sajan beukalan, neubri peukayan nyang indah rupa, neubri peungasuh teulhèe droe rakan, nyang gèt andalan teugoh seutia. Óh sari habéh neubri salenan, dum sikalian deungon beulanja. Bak watèe sunyi malam seunanyan, beudôh beurjalan Parisah bungka. Geuék peurahô nyang lancang pukan, geuyue jak intat kuala jangka, jitarek layeue dayong jikaran, keumudoe jimat jiputa-puta, hana padum treb cit 10 uroe, hingga ka sampoe kuala jangka. Teungoh u darat bandum sinaroe, peurahô jiwoe rijang jigisa. Parisah suri neubri ajaran keu bandum rakan nyang sajan neuba. Peurunoe marit deungon peurbuatan, dum sikalian habéh neuaja. Lheueh nyan neupeugöt saboh kiréman, haba di dalam deungon rahsia. Neuyue jok ubak paréh suleutan, deungon arian sajan bandua. Óh lheueh geusurat geuikat rijang, bayeuen teureubang ngon pantai sigra. Óh trok bak paréh deungon arian, lam leumueng gobnyan jitreun lé lanja. Bayeuen jijok lé surat kiréman, paréh suleutan neucok lé sigra, seureuta deungon po cut arian, neuplôh lé yoh nyan laju neubaca. Meunoe kheueh bangon haba lam surat, bak rakan sahabat nyang barô teuka. Ngon po cut lizam pih ka lheueh pakat, seureuta delat cut Bahrun Diwa. Nama lôn tuan Parisah Suri, beuna neuturi wahé meukuta. Lôn jak kalon prang meuhadu sakti, surohan doli cut Bahrun Diwa. Ibnu Abbad deungon cut lizam neuyue bantu prang doli meukuta, neuyue jak tipée keu jrueng sikandang, nak bék sukaran harab mulia. Proh hai teukeudi ulôn masôk prang, rot blaih sikandang lôn pura-pura, mangat jipatéh keudroe lôn tuan, nak mangat rijang leupah bak bahya. Lôn peugah tanda mangat neuturi, meutungkat bahri ngon payong sutra, wareuna mirah rumbo bak teupi, parisah suri nyan leupuet tanda. Óh ban leumah lôn neuyue peubeudé, bak sunggoh saré jitem bak lanja, babah ho laén bak meusie sabé, nak mangat lahé keu lôn le doá. Óh ka peucaya keu jrueng sikandang, cit na lôn tuan nyang tipée daya, neubri keu maklum bandum na rakan, bak sikalian rakyat meukuta. Óh saré habéh neubaca surat, Masyhurul Ghalab peujatoh sabda, wahé sigala rakan dan sahabat, haba lam surat habéh dum nyata. Ubak dum gata beuna taingat wasiet amanat tuanku raja, haba rahsia tasöm beuleunyab, tatroh beuhimat di dalam dada. Ubé wasiet nyoe bék na meu-ubah, bak deumi Allah sumpah beurata. Nak mangat seunang bék that lé payah, narit parisah sabet nyoe beuna. Geuseuôt bandum lé ulée balang, waki ngon bujang laén dum nyang na. Amphon tuanku doli janjongan, ubé haba nyan ateueh jeumala. Bak bandum kamoe hana meu-ubah, seureuta sumpah bak kamoe rela. Wallah wa billah bak deumi Allah, meuikot titah harab mulia.